не ліричні колядки для заведених поляків на 18 рік, а глупих до такого стопня, які і допіра співаємо оди тим, хто їх завюдив, то владзе, ну і другі, і решта РП. Кладлам чиєм ідонцему в буй, червона мружена карабін твой. Червона ружа символізує кров українців полянам через тих, хто йшли нібито в буй. Кладла чиєм ідонцему в буй, щоб України не було знов. А przecież gdzie ty szedł, Jasieńku? Walczyć mówili z okupantem. Ukraina, tak, okupantem były, tak. Ech, Jasieńku. W polskiej ziemi nie będziemy źle. Tak. I dlatego namagamy się i żądamy ekshumacji. Bo to nasze ziemie. Były i będą. I jak będziesz następny raz iść, теж бенче тобі червона, біла квятушка, теж пісенки заспіваємо. А Вашиковський нас попроваджує. Нажечь братів українців. Бо Польська на тилі моцний, самий найпінкніший і найяснійший швєнтий край, що той край обронює круль польський. І теологічний, і бонч-який, бо Польща завжди по правій стороні. Вона наймоцніший мілітарний край в Європі і в світі. І то наплють, що Україна якась там повинна бути незалежна, неподлегла. Ми маємо ЗСРР фашистовський, комуністичний, і маємо рівніш такий самий комуністичний фашистовський жонт, небець фашистовських, гітлеровських. І по це нам та Україна є ще, яка би теоретично могла вальчити по стороні Польщі. Ні, найглубніше то погарда, бо релігія – то кламство і ошуство. Бо ну як то релігія, коли вчора, 23 грудня, з екрану в польській телевізії мовив ксьєнз високої ранги, що Бог кара, а хлопі, ну, людність, лечі до Матки Боски. То де таке слово в Біблії? То як то може Бог карач, а поляці лечить, то Бог кара за цьош, за гжехи, так? А поляці наплють на ту, і вони лецем до Матки Боски, так, ратовать чим. І то мовим ксьєнзи для мільйонів поляків. Хорор. Питання зберегло, так, myślę, так, myślę, że czasami na przykład są pewne słowa pieśni, które do końca nie rozumiemy. No kiedy śpiewamy, a kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwie kto się do matki uciecze. Jest to dzisiaj, no rozumiemy, że Bóg nie jest tym, który człowieka karze, który siecze. A oczywiście mamy też w pamięci słowa Jana Pawła II, który pokazywał, że Chrystus prowadzi do Maryi, Maria prowadzi do Chrystusa. Jedno i drugie. Więc może te trudne czasami jakieś wyrażenia wiary są bodźcem do tego, żebyśmy głębiej pomyśleli o tym, w co tak naprawdę wierzymy. A zaraz Polacy, jaki wiek? Tak, właśnie, że komputeryzowany, internet są. Dlatego śpiewamy nowe kolatki, nowe piosenki liryczne, ale takie, żeby one były odzwierciedlone treścią Pisania Świętego, a nie tego chrzanu, który pierdolę та влада бонч-яка. Для кого? Для хлопів, не для поляків, для хлопів таких. До того пердоліла панщизна, панщизняна хлопам, невольникам, полякам, чемним,
potem pierdoliła takie same carska władza rosyjska w zaborach, potem pierdoliła niemiecka władza hitlerowska w zaborach, австро-фашистовські і маса заборів. Потім знов радянські забори, більш м'які, але на кренцайонці діабела на тилі, що то лепій жорсткі, лепій рагористичні, щоб поляці чонгли вальчили. Вони спридавали своє мозк, серце і дупи заборцям. Teraz takie kolatki, że kładłam cijom idącemu w bój. Tylko nie róże białą lub czerwoną od krwi braciów Ukraińców, a kurde fotkę, zdjęcie tego, jak matki, żony, siostry tych, kto idącemu w bój idzie до палацу президентського, іди до Вроніша 17, круці до владзи, іди і ченші том владзи, щоб та владза, курда, йо мать, не спровадзала наших поляків, братів, на братів, за пшес цо, от можа до дупи, от можа до можа, ну там, якого Грюнкевич Вальц, курди, палацик якийсь з кабініць, зварганіч, вибудовач, щось там спіздіч у панства і собі. Так, практика лівацька, комуністична. А це ви хчелі? Ви це хчелі, що по пшещам Зв'язку Радянського не бенче жодного того трибу, який був інстальован тим жондом радянським, який дав терени по-німецьки для Польщі, розподіляв каждой сестре, каждой нареченной по кольчику. Тарас мамы, цо мамы. Тарас, юж, як нема Зв'язку Радянського, треба юж за іля лят. А ні, знов то саме в кулко, знов смерчі, знов здрада, знов крев 10-го року найліпших людей, 96 патріотів польських людей, пальцем під Смоленським. І знов ми йдемо на кого? На українців, курди. Здєнче на карабін твій от жон і сюстр, які вальчом з тим Вашиковським, Вітольдом, швента крова, курди, які може були цо, спжидавач, хандльовач поляками, так само як хандльовала друга РП, 37-й рік, Зв'язку Радянським, сетки тисячів поляків, ну, десятки тисячів поляків знищено, а вони влажом в Заволжі. Тик-дик-тик-дик-тик-дик-тик-дик-тик-дик. Улані, курди, такі вони. Фашистовські, разом з Гітлером. Гей, Ященьку, гей, жеби пошит забіл українцю. А вони вручили і забили нас. От йоп його живе так ціло життя. Тен Вітольд Вашиковський нас проваджив. Ну та іч, іч, Ященьку, забій українця, а он тебе забіє. А потім ми разом з Вітольдом Вашиковським підемо і зробимо вашу ексгумацію. Знайдемо кощі, прохи, твої ящу і українця. Але повіємо, що то наше, то ящини кощі, польські. І з того бенджі 200-300 тисячі згинелих, нібито, через таком нібито лічби на Волиню. І потім бенджімо жондалі, щоб та Україна покаялася і стала на коляна. Щоб було чим роси той удоводніч, збродніче, яка знищала, знищила і наших поляків. Але яка така зараз моцна і така драпежницька, що лепі нам бути трохи в строні. Нех гинемо вони, чи українці. Для того ми повинні зробити ідею таком. Ідею війни українців. Для того повинні, потрібні твої прохи і кошти ящу. Для того тебе друга Жоші Посполіта на фронт вислала, забіяч братів своїх, за якісь клаптки терену, в які дуже варте. Тен малий терен варт твої смерчі ящу, курди.
żeby było czym obwinić Ukraińców, żeby Rosja na nas nie napadała, żeby my byli tam w ekonomicznym rozwoju, a ci cały czas torturowali się i krączyli się od bólu, od zdrad i reszta, a nas niech nie zdradzaje nikt, kurde. Dlatego i potrzebne te ekshumacje, żeby udowodnić tą szachrajską liczbę 200 tysięcy, 100 tysięcy nibyto zabitych przez Ukraińców, przez UPA zabitych, ofiar na Wołyniu, tam na rzeczy, która była, ale nie w takich liczbach. I nikt jeszcze nie udowodnił ani liczby, ani same wydarzenia, jak oni naprawdę 100% były. Są tylko pseudodowody, rzekome, bzdety, filmiki różne tam dokumentalne Isakowicza, Szatana Sutana i tej Symaszki. I nic, nic oprócz tego. I wspomnienia stare też na pół rzekome wspomnienia ludzi. Dlatego i to tej już nie lewackiej, a lewacko-narodowackiej Polsce i potrzebnie, żeby ukraińska strona nadała tereny do ekshumacji. Robcie co chcecie. I tam jakiegoś kuratora ze swojej strony. A ci kuratora podkupili, a ten poszedł w wódę pił, a Polacy by wzięli ukraińskie prochy, dodali do polskich. I już 200 i 500 i milion. I sprawa, schemat szachrajski, bandziorski już załatwion. Udowodnione tam 200 tysięcy liczby, to udowadnia na co? Ta afera Ambergoldowska, Wołyńska. Nie Polaków normalnych, a elit polskich, które jako skurwysyny chcą wyżywiać się, chcą żyć za rachunek zwykłych obywateli, którzy powinni być chrześcijanami zwykłymi, normalnymi ludźmi. Natomiast oni przez tych paskudnych elit, władz, oni rżną siebie, a te władze z tego rżnienia, rżnięcia jeszcze sobie nabijają kieszenie, żeby właśnie zamilczywać swoje zbrodnie, przestępstwo przeciw Ukraińców i tym samym poniżać i delegalizować, dehumanizować ukraińską powstańczą, ukraińską powstańską armię, jak chcecie, dlatego, żeby zdelegalizować samo powstanie Ukrainy po 45 roku zdobycia niepodległości w 90-tych, żeby go zdehumanizować, dlatego, żeby schematem razem z przestępczą Rosją odepnąć sobie coś może być. Ale myślę na bardziej tak, żeby korzystać z Ukrainy jako z darmowej siły roboczej, żeby w Ukrainie ciągle była bieda. Rosja prowadzi wojnę, Polska naciera politycznie, korzysta z roboczej siły darmowej ukraińskiej. Sami zarabiałem 2-3 razy, 10 razy więcej na obczyźnie w Niemczech. I cały czas gardzą Ukrainą. To taki tryb w krwi siedzi. Taki tryb zachowania tego elitarnego, pseudonacjonalnego trybu myślenia, tego ex-państwa, ex-panów, ex-burżujów różnych, które przejebali cały czas Polskę przez swoje egocentryczne zabaganki i kurde behawioryzmy, dowodzili ją do rozbiorów, ale winny zawsze zwykły, a teraz już nie Polak, a zwykły Ukraińiec. I trzeba na niego zrzucić wszystką, całką tą winę, żeby on odczuwał tą winę codziennie. Ależ to no paskudnie. No dobrze, to bardzo długi temat. W Boże Narodzenie, w nowej 18 rok, co by życzyć Polakom? Bogactwa, zamożności. A u nich już są. Życzę zamożności i bogactwa, normalnego bogactwa, dobrego, tym, u kogo jego jeszcze nie ma. A tym, kto dostatnio już tego ma, życzę mądrości w nowym roku, 18. A tym politykom, no reszta, elitom, kurde, co życzyć? Żeby oni pod choinkę swoim dzieciom pokładli te kamienie,
który oni rzucają w Ukraińców. A dzieci by ich zapytali, kurde, co wy nam pokładli tutaj, kurde, kamienie, to bierzcie ich z powrotem i żryjcie, kurde, grzybane politycy, kłamcy i paskudny Chrysta sprzedawcy. Z Nowym Rokiem!